Ami personalmente ami a gusta di e movie. Mi ta haña ku el a dura un rato pa wòrdu traha, pero e ta worth it. Ki ta e parti ku mas ku bo a gusta? Ya, mi a gusta e parti ku ami ta den, of course, si. Mi a gusta e parti ku Asha tur ta asina. Pero, ya, ami a gusta e aktuamento ora ku Brenda a haña su sla na su stoma. Ya, personalmente, esei ta ta kiko ami a gusta mas. Mi cuña ta hunga den, ma mi wak, pero e ta bahari y ma yora, pasobra e ta ta tristo. Ma e biba cune, e ta mescos mi tambe ta hunga den. E ta algo di bida cu ta pasa hopi tambe, dus e ta un e ta un obra real, ta real loke ta pasa awendia ainda. Dus a mai e hopi bunita, a bini papia rond, konta rond kon bunita e obra ki ta. Ta bale la pena pa mir'é. Hopi great pa mira e talento ku nos tin kinan na Aruba, bo sa. Kon un team por bin hunto, kon leadership ta hunga un rol kinan tambe, kon pasion no solamente pa e arte di actua, pero tambe pa sirbi Dios, bo sa. Anto pasa e mensahe pa e publico di Aruba den e caso aki. Masha bunita mes y pa mi ta gewoon un honor pa mi por a tuma parti tambe den esaki cu señora Marilyn Richardson a pidi mi hunto cu mi colega Desiree Matthew den uniforme atrobe. Dus e tabata gewoon magnifico. Anto e si bo wak e reaccion di publico tambe na final mi ta kere nan a haya un tres biaha standing ovation anto e nan merece e merece. Cortico, e mensahe cu e pelicula a trece? E ta mustra ku nos tur ta tin nos momentonan ku nos ta kai den bida, si e ta di salud, si e ta di adikshon, si e ta di relashon, si ta di trabou, unda ku ta ku bo ta, pero si bo tin fe, si bo tin pasenshi, perseveransia, si bo tin Dios, Si bo tin bo hendenan rond di bo pa yuda guia bo, bo lo sali afó. E pelicula Siña Mi Stima Bo, number dos, Pordon, di e artista, productor y tambe escultor local Marlene Richardson. Servicio un cas di cultura completamente yen, hopi hende cu a biba cu e pelicula, elenco di artistanan local y un bunita storia pa conta riba Pordon. Con cua ta e partinan cu minister mas a gusta? Wel, mi tin cu bisa e pelicula completo tin hopi momento bunita y e ta asina nechi pa bo mira e artistanan local y con nan ta desenlace nan mes den e rol cu nan a haya. E servicio ta fantastico, hopi bon hinca den otro cinematicamente, aunke mi mes no sa mucho, pero sigur bo ta mira cu e ta un film di un calidad halto. Y p'esey locual cu Marlene a trece dilanti y ta available awo tambe den cinema, mi ta bisa e ta bale la pena pa nos pasa wak.